Hai guys, hari ini kita bakal makan mie goreng sama cekedor. Lihat nih, enak banget kan? Jadi langsung aja kita mulai makan. Aku udah gak sabar banget, kelihatannya kayak bikin ngiler banget gitu. Let's go. Nah ini. Wah, lihat. Ya. Enak banget. Sangat pedes nggak? Udah. Segarnya enak banget. Ngomong baru. Iya, iya. Masuk semua lah. Oke. Ini. Iya, gitu.
Coklat rasanya seperti itu. Ini pakai gula nggak sih? Pakai. Enak. Gitu ya. Aku tidak tahu banyak tentang rasa-rasa, gimana cara menggambarkannya dan cara mengucapkannya. Intinya enak, udah gitu aja. Udah nih.